Khapangni takhuk tei bukhuksong dibor kaham tei lamsogo jotono no tinini video rok hwnkha khe belai kheno obo koktwma kaham wngnai. Tamni himale chini Tripura ni belai kheno dam gwnang actor Dara Manoj ni cherai kwtal achaikha. Norok o jaga o nugwi mankha na bachwi bai kwnwi borok nukhung khamani pore borokni cherai kwtal achaikha. Hwnkhe Dara bini Facebook o tam hinwi bo kokthai swikha, post khaikha, norok o jaga nugwi mankha na. Tai 3 din ni pore nogo thalainai na papa, chwng shooting khainani na. Thusidi do papa, good night papa hinwi bo tabuk o kwlwi bwsano obtwi hai hinwi kokthai bai post khaikha ta bandiwi. Hwnkhe norok o cherai kwtal baby ni bagwi tam sana muchung comment box o comment khe sadi. Hwnkhe ani channel ni phaisingtwi Dara no belai belai kheno congratulation. Bwskangni sal belai kheno kaham kwrwng wngwi kaham wngwi thangtung. Ani phaisingtwi obono sana muchungo, hwnkhe tinini bagwi aswkno hambai.